Билсэбин саҥардыы бу кэмнии кэмнэргэ билистибит эдэр киһини кытта. Онно ырыа аайы төһөннө билсэбин даҕаны оччону убаастыгым улаатан иһэр эдэр киһиэхэ. Быыбар диэн үрдээх уустук дьыала. Онно ананан киирэр кырдьык биир өттүнэн хорсун санаа наада уонна чугас дьоннорум өйөбүллэрэ наада. Бу партия кинини бу коммунист партията кинини туруорбута итини үрдээх улахан киниэхэ итэҕэл уонна эрэл киниэхэ. Быыбарга киирэр киһи кыайан биэрдилэр. Онон туох баар күүһүн, үлэҕин, кыаҕын барытын туһанан билигин киирсиэххэ наада. Ити үчүгэй элбэх группалар бааллар диэн, ол группалар бары үлэлиэхтэрин наада. Дьэ мин иккини үлэлиэхпин сөп, икки түгэри. Бу куораппыт кулата икки сүрүн омуктар олорор куораттара. Саха өттө уонна нуучча өттө. Саха өттө тэһин билэрэ буолуо, нуучча өттө билбэт. Онон нуучча коллективтэрэ иһдиэххэ наада. Ол күнү ураа диэн көрүстүннэр көрсүбэтиннэр, только бэйэни көрдөрүөххэ наада. Онно үчүгэй баҕайы команданы илдьэ баран, ол кинилэр тылларын-өстөрүн тиэрдиэххэ наада. Ити иһин элбэх куолаһылыан сөп. Уонна иккис техническэй бүрүйэн баар. Билигин бу маннык мунньахтарга дьон кэлбэт даҕаны, уонна кэлбиттэрин иһин даҕаны популярный истиэхтэрин сөп. Ол туох цепной реакция диэн баар. Онон холобура бүгүн кэлбит киһи дьэ дьонноругар этиэхтээх, үчүгэй көрсөн дуу, түлүпүөнүнэн дуу, чулаҕан ол бассаапкыйа тахсан айдаарбакка кытаатын кэлиҥ диэн конкретно уонна ол биһи киһибитигэр куоластаан диэн уонна атын дьоҥҥо тиэрдиҥ диэн ол баран иһиэхтээх. Ити мин тоҕо этэбиний диэтэххэ мин быыбардарга элбэхтик кыттыбыт киһибин кыайбытым да баар, кыаттарбытым да баар. Онон биир түгэҥҥэ итинник момены туохтааҕы учуоттаабатах этим. Тоҕо диэтэххэ, киһи киһиэхэ быһаччы этиитэ үрдээх суолталаах. Күдээрин этии буолбатах, конкретно этии. Уонна талыллан үлэлиир түгэҥҥэ команда наада. Үлэни биир киһи кыайбат, үлэни биир киһи оҥорбот. Салайааччы хаталлаах буолла хатаан халайар. Онон дьо команданы көрө дьиэхэ наада. Уонна дьэ ити кытайдар тоҕо хайдыбыттар этэй? Вассаапка кырдьык эрэ сымыйа эрэ хайдыбыттарын биир бириисэ баар дииллэр. 11 тыһыынча киһини ыппыттар биир сылга диэн. Ытыалаах диэбэппин. Дисциплина кытаанах буолуохтаах. Уонна ирдэбил кытаанах буолуохтаах. Чахчы холобуруйдаах киһи, сыыйа гыммыт киһи буоллаҕына, ол киһини кытта харсыһыах, арахсыахха наада. Уонна үчүгэйдик үлэлиир дьону олох өйүөххэ наада. Онон команда. Дьэ уонна биир этиилээхпин оттон бэйэтигэр да эппитим быыбар быыбарынан аһаа хаалыы буоллаҕа. Олох салҕанан барыаҕа. Онон туран буоллаҕына дьэ билигин бу быыбар кэмигэр сыһыаны тутуу, то есть соперниктэри кытта быһааччы да уонна хамаанданы кытта, атын хамаандалары кытта сыһыаны олохтооһун бу искусство. Искусство уонна киһи быһыытынан үтүө санаа, истиҥ иһирэх санаа уонна чиэһинэй буолуу ирдэнэр. Онон туох оннук буолуо диэн саныыбын. Ол наада. Үлэлиэхпит быыбар кэлиэттэн. Айдаарса-айдаарсан бараммыт, эн киһи, мин киһим дэһэн дэһэн баран. Олор бүлүүлэр да иккис түмсүү буолла. Бүлүүлэр эмиэ манна кэлэн муста сылдьыбыттара, эмиэ кинилэр санаалаах буолуохтар, кинилэр толкуйдаах буолуохтар. Кинилэр холобура мнениеларын убаастыахха наада. Оннук. Ону чэ, Саба, барахха.